Сәлем жи, сөз етілет нотандық жұлдыздардың өмірді шолы жұсайтын Инста Ньюс назарларыңызда. Бүгін Есен Таеваның жаңа жобасын Маликаның сапарын Нұржанның гастролін сөз етеміз. Баян Есентаева жаңа жобаға кіріспек. Бұл жаңалықты продюсердің Инстаграм парақшасын салған видеосынан байқадық. Бұл қозы өрпеш Баян Сұлу махабаты тастаны олмақ. Оны Баян ханым отандық телеарналардың тапсырысы бойынша таспаламақ. Жаңа туындының түсірілуін Есентаева шілде айында бастаймын деп отыр. Ал күзге таман жарқа шығатын көрінеді. Ендеше асыға күтеміз. Есентаева жаңа жобаға кірісіп жатса Малика Усупова өзге жұлдыздардан қалыспай саяхатқа аттанды. Жас дизайнер демалысын Түркияда өткізуде. Оны біз Маликаның Инстаграмдағы парақшасынан байқадық. Ендеше демалысыңыз сәтті өтсін демекпіз. Ал Нұржан Керменбаев болса жуырда гастрольдік сапарымен Балқашқа барып келді. Бұл жаңалықты біз әншінің Инстаграм парақшасына салған видеосынан байқадық. Қарабала өзінің динамикаға толы әндерімен сахнаны жандыруда. Егер Нұржанның келесі сапары қай қалада өтетінін білгіңіз келсе, бізбен бірге болыңыздар. Айтпақшы жаңа смартфон Samsung Galaxy S8 және S8 Plus пен бірге шексіз мүмкіндіктерге қол жеткізесіз. Аталмыш гаджет пен өмірдің кереметтігін сезінесіз. Отандық жұлдыздар тағы қандай постымен қызықтырар екен, оны әрине ертең білеміз. Бізбен бірге болыңыздар.